La sak thiam he ti ven ti me. Zia kengto sut di dan hi na. Nal kinal sak deu kengto ki ba. Ala ton sak ki na. चलो भैया, चलते हैं, मत खड़े हो, चलो। Jama Masjid ahi he, masjid. Jama Masjid. Jama Masjid ahi tak hi. Muslimte pauchapna. Muslimte pauchapna. Keu chu va pauchap ung ka. Muslimte biakin ahi. Nuam em? Didang le um lo. Nuam la sem Muslimte biakin chu. Nuam ta lo. Ka figure kibatpite. Khai. Ei thau kisak la nasa thei khop mai mau loi. Et di vak lem pu tu mun chuam chi ke di ka ta. Ginger will give you warmness to your body, even if it's served cold. So spices are used according to the taste. Pastor nu tawh pastor pa. Tuni hi ka vlog hi um in lun in hung bawl ding e. Kei a kisua hung pang ka te. Kei commentary thiam thiam lo kei ve. Kizil kawm di. Lawite la. Hoi lam tung tau la. I ko chung la. Hi guys, welcome to my channel. Chung ki de ka ta. Tu hi Jama Masjid a para way to Red Fort. Kita ka ko. Red Fort lam in kimu i tiu. Tu hi Red Fort, Red Fort bak lu go ka hiu. Zia hi Red Fort a tiu chu. Red Fort bai mela, bole, bole. Lak za ko ka tau. Acha. Queue line a ka kiding tau tu. Chi gonna zosia check um um zing ahi chi. Zia Red Fort. Ticket la kha buai um thim ten a zia kha saupi kiti ngo. Ahila online kibawl ziak a neu khat hung chan gang deu a. Mi khat a 35 ahi. Red Fort chi ut ten ticket pat mi, ticket khat mi khat a 35 ahi ti kha. A sung lam ahi. Nuam khop mai, tulai technology pang lo, nidang lai ti gual a sak daw chu thupi ma mai. Lim vak la kit phat ka. Hun tak ve khun nal ven te. Red Fort sung a thil kizuak haw. Bang bang um em? Chau cha. Alu thil. Kolte chau cha zo hi hi. Thupi thei khop mai. Red Fort sung le bazar um dan e. Khoi em? Neu di hi la. Nal ngun de ma. Nal ta lo hi le neu di kia di. Chau cha shopping. Na le. La la sak phat a tin. Bol in lang. La sak phat le. La sak phat le. Tin vak bol sak le chun. Khawm de tiu chu hel khawm le nal a tu. Nia zi gik ta luai chu. Gik tak a chu. A golden color pen chu nal chu la hel khawm lo le. Hi ma. Chau cha le kibu lo na chu. Na la kul he? Zi lang a. A doi tel thei nai lo e. Ahi la zi. A vom pen hi maw la lak chu. A nal pen chu la vom chu. Zi le nal ka sa zia. A bul di dan le kihil a hiu. Zi le nal ka sa. Oi ka buai. Lu zo na. Tigel lang ka vak tan. Tigel le lang ding tai. Zia la kai na te la te la te la. Kau ne kya? Zi ka la ta nal na. A nal khawm mai. Video la te lam he lam he lam. Nal khawm mai. ये, ये दोनों। Chau cha ka chawk u leh sung lam kichia man ta lo. San zing zeng mai Red Fort chu. Lei nuai lam lampi ahi zia. A nal khop mai, chei in, chei nal mai maw. Nop e, vot zin zen. Min le lim lak thiam gawp kei kiang a um la. Ka kha vel kizui vang a la sak kithiam na. Delhi ka um sung ah, India Gate hi vel ni ka thina ta hi. Keu hi mi nei taisan se ka tai tai ngo tai. Ui, pawtdok kit di ka tau India Gate a kipat ahi. Parliament House ti vel ma ka ve diu. Nuam talo. Hawk lo. Hawk lo mai ve le. Hoi tho tho. Tu hi, parking mai zot kit a. Parking ka zun u. Parliament tawh Rashtrapati Bhavan. Mai kit chu dan e. ये राष्ट्रपति भवन है। Zia khu Parliament. एक बार और राउंड करना। Zia pana khu India hung chalai. तो अच्छा दिख जाता था। Vacha ti em ta. Keng sound dan. Tuiva. Bang vacha em ti. Tuiva ka ti. Tui lak a khawsa. Please don't pluck the flowers. National Zoological Park ti ta. Mihing tam dan dan hi chu. Ka mobile nei lu a gim talo, hung zo talo. Gari sung ka lut siau ai tai. Zia hi zoo entrance ahi. Zia ka gate. Mihing tam dan dan chu. Mi tam talo. Kile mai di ka ti ui tai. Zoo chu et da phot mai di dan ka, et da phot mai di ka ti ui tai. Delhi Zoo, Delhi Zoo a ka va chia ua. Delhi Zoo a mihing tam khawp mai. Zawngsunte tam a tam ing a kolte. Kile di ka tau e. Kol hung en Delhi Zoo a. Et di dang um lo. I tak a. Zoo chi le mi tam. Mihing tam a tam. McDonald's a lut di ka ta. Ka gim talo intin ka awl e, hoi deu cha pawt thei talo. Okay. Ka he maw ne, la lak lak u chu nêk ding chu la. Ala, ala. Kidawl. Waiters te a hung tung ta. A fel dan dan hi teni hi. China lam lam bing. China lam lam bing. Gari chung u le la bing a kibing te. Kipan u le. Alu tawh burger ne di dan ko. A chu ba. Burger, McDonald. A tui em? Alu chu tui em? Alu kia chom. Alu chu. Kailam alu. Khoi ta kai la dia? Kailam alu. Kailam a maw. Ni Coca-Cola. Kailam tang lam alu ha. Delhi te'n a puk su. Tui McDonald pan kan pawt u, tui Palika Bazar hi tak kha. Zia tak a kul sung a khu. Leinuai lam a bazar mai. Tui china ding hi Palika Bazar, Leinuai. Bazar sung ka lut u, security checking zo. Checking zo si pen zo ta. होता ना, immediately burn होता है। ये भी अच्छा वाला है। ये 1200 रुपये का वाला। Dawr nei pa. Leather sir थोड़ा महंगा ही आता है आपको। Hi tak a bazar hi. Lawm lawm. I pawt zaw nung lo le tipi zui, zui ei zui. Phone stand te tui tu. Bluetooth le connect. Ka try lai tak u. Hau lei pa ma. Tu ka umnau hi Leinuai lam bazar ahi chu a. Speaker pa di earpiece et lai tak. 1500। अरे एक पीस दे रे, एक तू का एक और। मैं नहीं लेके आऊंगा बेटा। ये बड़ा साइज है, बहुत बड़ा साइज है। 100 रुपये का भी नहीं होगा। ब्राउन तो चाहिए आपको। Ang ol dan hi a bawl ngal a. Tonga. Mi khot nuam ten ten chu. Ei ung te vat vat nga chu la ta. Tu hi Lotus Temple. En di ka tau Lotus Temple. Ka lawite. Mi tam e. Mi le tam khop mai a, lawm lawm mai chi le zosia chu. Mi le tam dan dan chu ta lawm lawm mai. एक जगह भीड़ इकट्ठी ना करें, चलते रहें आप लोग अपने कीमती जगह भीड़ ना करें आप लोग, प्लीज थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ते रहें। इसके अंदर नहीं जाने देंगे। Mihing tam dan dan chu lawm lawm mai. Lotus Temple. Nuam tak ai. Tuni hi Delhi kochuamte'n ka vâkna dingteu haw ei buaipiu a, ti hin ei chiapiu a. A nitâk lam dâk 5 leh kimvêl ah khan an nen mun khat in ka va chia kit u, tu hi an ne zo ah metro ah kichuang kha nailo kha va chuang gua ka hiu. Hi lam hu le pastor pa tawh pastor nu tawh in nei nu'n a hung thak daw hi. Tui metro umna lam ka zuan u keng ah awl awl ah ka chiau ahi. Pastor nu le a kengna hile le a fel khop mai a. Tuni chu ni tum a ka kizui. Hi metro lampi hile ka het in lo la. Aw, zia tak hi metro station. Metro kei le chuang a first time di maw tu hi. Tu hi metro chuang ding ka kisa tau. Metro token ahi. Aw. Kei le metro chuang patna di hi zia ka hi. Ka tha nuam tho. Hi metro lampi mu kha nailo te a ding tawng la ka he e. A mu kha le tampi um ta ding la hiu a. Hi pi hu kitai vur vur ding ahi ta. A hung tai, a hung tai. Metro chuang ding ka kisa tau e, keu lawi hi. Metro first ride. Tahin chung ta. Numei chutna va chu kha. Numei lalna ka va chu kha la chu. Numei ka chi ta. Metro chung patna a nuam ta lo. Zia hi station tin ah ding intin, a lut utte lut, a pawt utte pawt, a kot hile ama le ama kihong chet, khâk chet. Tu kha khat, ka chung ah station khat ah ka ngak ke tui chung kidek ka ta. Metro ah ni veina chung ka tau e. Tangvalte ni ding. Kha tu ka chuangna pen uh kha. A sau a sau hi video ka vak bawl man puai. Hi metro ka chuangnau kha chung lam ahi, zia a nuai lam. A sâng tho bawn e. Airport tak tak a bang hi la maw, metro a pen hi la. Delhi life chu gim a um khop mai ka re. Kichawl man mawng mawng lo hun la pa mai kisa ngal. Chia utna la tam, i doi la tam. Lau sa sa. Chuang kit ta, dan ha le ka lu a. Nuam e. Nuam e, nuam e. A sâng pen pen a tiu chu Delhi khawpi sung a ding ah. Escalator sau pen. Step kitawl thei sau pen. Step kitawl thei lak lak a sau pen. Step kitawl sau pen. Kitawl zel di maw, khawk lo. Hi khat um zel, ka lawm lawm e. Lei nuai lam a tiu chu zia lam hi. Ka lawite'n ken chu helo. Zia tak hui kum hui tu hi zia lam chi di. Tak hui kum hui. Lei nuai lam pek a tai tiu chu ka re, ka re. Lei nuai lam le va chi kha ka tai lam kei pi. Pa, lei nuai lam le chi tai lei te ke. Lei chung lam hi ngal lak la, van chung lam a leng zing keu. Van chung a le ka leng u, lei nuai lam a le ka leng zel u keu te gel hi. Tu chung hi double a vangphatna chang ka hi e, Pathian jal a. Tu hi metro a pathumna di ka ngak kei tu ta hi. A hung kit tai, a hung kit tai. Zia chu aw, metro chu train bang zing sau a sau. Lut kit di ka ta. Automatic a kot awi kihong chet chet a. Metro pathumna hi kit ta hi. Hi metro ka chuangnau kha chung lam ahi, zia a nuai lam. A sâng tho bawn e. Airport tak tak a bang hi la maw, metro a pen hi la. Delhi life chu gim a um khop mai ka re. Kichawl man mawng mawng lo hun la pa mai kisa ngal. Chia utna la tam, i doi la tam. Nuam e, nuam e. Escalator sau pen. Step kitawl thei lak lak a sau pen. Step kitawl sau pen. Kitawl zel di maw. Hi khat um zel, ka lawm lawm e. Note gel chu pa. Tu hi metro a pathumna di ka ngak kit u ta hi. A hung kit tai, a hung kit tai. Zia chu aw, metro chu train bang zing sau a sau. Lut kit ding ka ta. Automatic a kot awi kihong chet chet a. Metro a pathumna i kit ta hi.